menceritakan tentang seseorang yang kalau ada seseorang yang ketagihan dadah, lalu kemudian dia bertaubat dan dihantui kembali untuk melakukan hal yang sama. Nah, yang pertama adalah perlunya untuk mencari lingkungan yang jauh daripada tempat yang boleh terdedah kepada hal-hal sedemikian dalam masa tertentu, supaya dirinya boleh mengawal untuk tidak mudah datang ke tempat yang dah dia tahu sebelum ini dengan biasa, ya, dengan berhijrah ataupun dengan kalau boleh ikut jamaah tabligh pergi keluar. Kalau dia masih terbawa dengan suasana, kalau dia duduk di rumah, dia dah tahu kemana biasa hubungan yang dia untuk mendapatkan barang itu. Walaupun awalnya dia mungkin nak kawal, tapi karena kehidupan itu bebas, tak ada orang nak halang, maka kita boleh akan terbawa juga. Syaitan akan terus cakap dengan berbagai macam tipu muslihat. Berhijrahlah daripada tempat itu untuk sementara, baik ke tempat lain atau nak pergi dengan jamaah tabligh 4 bulan umpamanya. Untuk apa? Untuk membina jati diri yang baru, supaya dia boleh insaf dan lingkungan di sekelilingnya itu qiyamul lail, i'tikaf, dengar ceramah, baca Quran, itu adalah untuk membina jati diri. Saya rasa itu yang pertama perlu untuk diambil. Tak kisahlah baik itu berhijrah kemana, pergi pondok ke, atau nak pergi ke dengan jamaah tabligh ke, atau nak pergi tempat lain. Yang penting pindah daripada tempat yang dia terdedah untuk terbawa balik kepada dunia yang gelap itu. Yang kedua, bayangkan resiko daripada dadah itu sendiri kepada tubuh badan, kepada otak, kepada iman, kepada keluarga, kepada masa depan. Dan diisi dengan kerohanian, ilmu, majelis-majelis seperti ini, zikir kepada Allah, Al-Quran, dan pilih teman yang baik. Benarkah salawat seseorang itu diterima walau berselawat dalam keadaan riya? Yang na'am, dalam athar disebutkan kalau keistimewaan salawat Nabi kepada Nabi SAW adalah dalam keadaan apapun juga akan diterima sebagai satu salawat. Karena keistimewaan salawat itu, memanglah setiap ibadah mesti ada ikhlas, dan itu adalah ruh kepada ibadah. Hanya untuk menunjukkan keistimewaan salawat kepada Nabi dalam keadaan apapun juga, insya Allah diterima. Saya sudah bekerja di sini, tapi baru-baru ini saya dapat tawaran baru untuk bekerja di Singapura dengan jumlah gaji yang saya akan terlepas 1 atau 2 kali sholat fardu Jumat dalam 1 bulan. Saya boleh tambah pendapat. Soal bertanya tentang kalau dia bekerja di satu tempat pekerjaan yang jauh daripada Malaysia, akan terlepas sholat Jumat kalau dia bekerja di situ. Tengok, terlepasnya sholat Jumat karena dia sedang dalam keadaan safar, atau terlepasnya sholat Jumat karena tak boleh sholat Jumat. Kalau karena ianya dalam keadaan safar, elakkan safar pada hari Jumat. Tapi kalau tak sholat Jumatnya karena dilarang untuk sholat Jumat, saya rasa tidak ada hukum yang lebih tinggi lagi daripada hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita nak cari rezeki daripada syarikat yang gajinya tinggi, tetapi dengan pelanggar hukum hakam Allah, yang bagi rezeki kepada syarikat itu Allah juga. So jangan langgar hukumnya, karena itu bukan dia bagi rezeki, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham? Tengok apa sebab meninggalkan Jumat itu. Kalau karena safar,
maka safar bahagian daripada keuzuran bagi seseorang untuk boleh tidak melakukan sholat Jumat. Tapi karena penuhi syaratnya lah, safar pada hari Jumat itu adalah safarnya dilakukan sebelum terbit fajar. Kalau sudah terbit fajar, hendaklah dia berazam untuk sholat Jumat di perjalanan. Saya ada 2 soalan, 3 pun boleh. Apa itu 2 waktu? Apa itu 2 waktu sujud dan kita 2 waktu sujud dan bila 2 waktu itu? Al-Bardain. Nah, barakallahu fiik. Tentang 2 waktu yang sujud, maksudnya Al-Bardain. Fil hadis dibilang hendaklah kamu menjaga waktu salat yang namanya Al-Bardain, 2 waktu yang sujud. Maksudnya salat subuh dan salat asar. Salat subuh dan salat asar, karena subuh adalah waktu sebagai permulaan hari, hilangnya malam. Asar sebagai penghujung hari, akan bermulanya malam. Melihat dikalakan kita untuk berzikir pada 2 masa ini. Subuh ketika permulaan hari, petang ketika penghujung penghujung hari. Dikalakan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dalam hal ini dimasukkan adalah menjaga salat subuh dan juga salat asar. Zikir yang dibaca ketika 2 Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad ada meletakkan menyusun sebuah zikir namanya Wirdul Latif untuk dibaca di waktu pagi dan di waktu petang, yang diambil daripada hadis Nabi SAW. Yang ingin merujuk lebih detail, rujuk kepada kitab Al-Adhkar. Rujuk kepada kitab Al-Adhkar, ada zikir pagi dan zikir petang. Apakah hukumnya membela dan membiarkan berbagai jenis bakal kucing seperti kucing pasir tujuan dan jadikan hewan pemeliharaan? Bahagian daripada hak nafkah, selain daripada hak nafkah keluarga, hak nafkah binatang peliharaan, dia ada hak nafkah juga. Bila mana seseorang mampu memberikan nafkah termasuk binatang peliharaannya, menjaganya atau membelanya, diperbolehkan, tapi ditunaikan hak penjagaan atau nafkahnya, supaya tidak terjadi seperti seorang perempuan di zaman Nabi yang dia mempunyai kucing, kemudian kucing itu tidak diberi makan, walaupun perempuan itu adalah orang yang ahli dalam ibadah. Kata baginda Rasulullah, "Hiya finnar", dia di neraka. Disebabkan apa? Karena membela kucing tapi tidak diberi makan. Kalau tak mampu memberi makan, lepaskan kucing itu biar cari makan daripada rezekinya Allah SWT. Tapi kalau diikat ataupun tidak keluarkan daripada rumah, nak cari makan tak diberi makan, nak keluar pun cari makan sendiri tak boleh juga, maka Tuhan punya rumah atau yang jaga atau yang bela kucing itu yang akan bertanggung jawab. Nah, yang doa insyaAllah didoakan, mudah-mudahan yang akan menjalani rawatan di Hospital Muhammad Jihad Uwais mohon penjelasan waktu akhir sholat sunnah duha. Berakhirnya sholat sunnah duha sampai waktu istiwa. Ini waktu matahari tegak berada di atas. Bermakna habis waktu sholat duha sebelum zuhur, lebih kurang dalam 15 ke 20 menit sebelum zuhur, waktu duha sudah habis, waktu istiwa. Bila waktu istiwa itu kalau kita berdiri, kita punya bayangan ke bawah, itu matahari tegak berada di atas. Bolehkah lakukan sholat sunnah qabliyah subuh selepas sholat subuh berjamaah? Boleh mengikut mazhab Imam Syafi'i.
boleh mengikut mazhab Imam Syafi'i. Al-afdal adalah dilakukannya sholat sebelum subuh kalau terlepas, dilakukannya setelah terbit matahari dengan niat qadha. Apa sebab? Nah, explain ini panjang sedikit. Tapi ringkasnya, madhab Imam Syafi'i memperbolehkan sholat sunnah qabliyah itu dilakukan setelah sholat fardu, karena termasuk yang sholat sunnah yang mempunyai sebab yang mutaqaddim, sebabnya di awal. Berbeda dengan sholat sunnah yang sebabnya mutaakhir, sebabnya kemudian. Seperti sholat istikharah, dia sholat dulu baru tindakan. Seperti sholat hajat, sholat dulu baru hajatnya ditunaikan. Ini sholat sunnah yang sholatnya dulu, sebabnya kemudian. Kalau sebabnya di awal, seperti sholat qadha tadi, sholatnya dulu terlepas baru dia nak buat, sebabnya mendahului. Yang ini diperbolehkan mengikut mazhab Imam Syafi'i, walaupun pada waktu yang dilarang dalam 5 waktu satu hari itu. Tapi mazhab yang lain mengatakan tak boleh. Salat sunnah sebabnya di awal ke di akhir ke, tak bersebab ke, tak boleh. Sebab larangan itu mutlak daripada Nabi SAW. Maka dalam hal ini al-mutaakhirin, ulama-ulama yang mutaakhir, mengambil pendekatan sifat atau sikap namanya khurujan minal khilaf, yakni keluar daripada perbedaan antara ulama, untuk selamat daripada perbedaan antara ulama. Kalau kita buat sholat qabliyah subuh setelah sholat subuh, tak boleh mengikut mazhab Abu Hanifah, boleh mengikut mazhab Syafi'i. Tapi kalau kita sholat selepas terbit matahari qadha, oke menurut Abu Hanifah, oke menurut mazhab Imam Syafi'i. Faham tu? Sama juga dengan orang masuk masjid, time selepas sholat asar. Apa hukum sholat tahiyatul masjid? Silahkan saja menurut mazhab Imam Syafi'i. Sebab ini adalah sebabnya mendahului. Tapi bagi mazhab yang lain tak boleh. Kalau nak sholat, sholat saja, betul menurut mazhab Imam Syafi'i. Kalau tidak, maka dia terlepas daripada perselisihan antara ulama. Faham dong? Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Allahumma hdina bihudak wa jalla mimma yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la tajalna mimman khalafa amraka wa asa. Allahumma faqihna fi din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma shfi maradana wal muslimin wa 'afi mubtalana wal muslimin. واشف مرضى محمد جهاد ويشف عنا عاجلا شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا رب العالمين. واشف سيد حسين بن سيد علي حيدر صلاح الدين، اللهم اشفهما شفاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس أذهب عنا وعنهم الباس، اشفي أنت الشافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم ارفع ما نزل على المسلمين من الأمراض والأسقام والبلايا والمصائب والشرور والكروب والفتن ما ظهر منها ما بطن، واجمع شمل المسلمين على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. وحد صفوفهم وحد قلوبهم يا رب العالمين. نسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. بارك في الحاضرين وفي الحاضرات، وارزقنا وإياهم علما الجزيل، وارزقنا العمل بالعلم يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.